Jangan, jangan, jangan. Jangan ngaku tampan. Kalau kau belum menikahi janda pirang. Memang Kholil Yasin mukanya pas-pasan, tetapi janda yang naksir sudah tiga orang. Ca' kopa'. Arè ko' ngètter ta' ko' molè nagi toko nè bâbâ nè. Ya, oleh, Kèyaè. Entar bulân marè bâri' kalambhi anu bulân, ya. Terros sakalangkong nèka Koca'. Koca' èparèngè kalambhi èsalènè, kèng èsalènè tengnga jhâlân tako' ta' nyapo' ghulâ ghellâ'. Bi' ghi' obâ ya haram èpetthal è tengnga jhâlân ghulâ. Antarè bukka'-bukka' dhâggi' tako' ta' nyapo' kèya ko'. Ella abhângkang tengnga jhâlân ghulâ ghellâ' ko'. Dhân sakalangkong jhâr Apa polè, la? Oke. Sakalangkong. Sakalangkong. Bâjâ nyorot dhâggi' labu. Nèka mon tatakramana santrè luar biasa nyorot. Nèka bhidhâna antara orèng makaadâ' akhlak Dhâbuna ghellâ' Kè Rozin sareng kèyaè sè nyambut bahwa akhlak kodhu èpakaadâ' ghi. Mangkana dhâbuna ulama, "Waj'al," sapa ghellâ'? Mamonyè ma' lambir kakè. Apa ghellâ' bulân lè'èr jâgâ. Ya. Bhunten, ta' napa nèka. Ètèmbhâng kènè' ghâllu, ango' rajâ ghâllu. Mon rajâ ghâllu nèka kènè' ketthok dhâggi', ngghi. Mon kènè' ghâllu nangghing mènta polè ka kanto ghulâ. Jhâ' la foto tok, bhâi. Nah. Bhârengngaghi tempona anganga, jâ. Nah, sampè' kiamat anganga tok, ya. Foto polè. Yes. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, pon, mangkèn ngajhi ghi. Pon, nèka intermezzo nèka, intermezzo. Tenang, ana bâ'na tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ada satu ungkapan yang dinyatakan oleh Al-Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i. Imam Malik toman adhâbu saka'dinto, "La yasluhul amru hadhil ummah illa bima qad saluha awwalaha." Urusan ommat akhir zaman ka'dinto ta' kèra sukses. Urusan ommat mangkèn ka'dinto ta' kèra saè. Illa bima qad saluha awwalaha, kecuali menggunakan metode lama, sè metode sè cara ka'dinto toman abhâkta dâ' ka sukses è zaman kona. Kalau ommat di akhir zaman terro suksessa, mon kaulâ bân ajunan terro saèya, maka kodhu nindhâ cara-cara kona, sè cara kona ka'dinto toman ngèbâ dâ' kasuksesan è zaman dhimèn. Kadhi ponapa orèng lambâ' bisa sukses? Kadhi ponapa orèng lambâ' bisa saè? Maka mangkèn pagghun kodhu kalako. Mon lambâ' toman ngèbâ ka sukses, pas mangkèn cara ka'dinto èangghuy bi' kaulâ ajunan, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto insyaallah bhâkal jhughân sukses, akadhi cara ka'dinto lambâ' ngèbâ kasuksesan è zaman sabellumma. Jelas? Makè ta' patè paham la aongghu ghâllu. Ma' lèlekas marè. Ponapa contona? Sanèka. Nèka karena berbicara pendidikan, Dari zaman ke zaman ka'dinto ada pergeseran nilai, hadirin. Manossa nèka sajân ka budi, ka'dinto sajân aobâ. Lerres? Ta' ghetton. Kanjeng Nabi lakar toman adhâbu, "Khairul qurun qarni." Sebaik-baik masa itu masaku. "Tsumma ma yali, tsumma ma yali," atau "Tsumma alladzina yalunahum." Sebaik-baik zaman itu zamanku, lalu zaman setelahku, lalu zaman setelahnya. Zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in. Sajân ka budi, jân ta' saè, jân ta' saè, jân ta' saè. Sampè' mangkèn nèka. Nèka lakar bâdâ hadis, ya. Cuman, kaulâ bân ajunan saten-bhuntenna andi' usaha dan perjuangan untuk bisa pagghun mempertahankan kalakowan-kalakowan bhâghus sè bi' rèng seppo lambâ' èkalako, ma'lè mangkèn jhughân bisa èamallaghi bi' kaulâ ajunan. Marè, ngèrèng kaulâ bân ajunan mangkèn maèn dhing-bhândhingan, hadirin. Sè partama, orèng seppo lambâ' ka'dinto lako bânnya', tapè bâkto barokah. Zaman kona, kalakowan ka'dinto bânnya', tapè bâkto barokah. Bhender. Taon 1990 bân taon 2022, bâkto ka'dinto pagghun 12 jam sèyang, malem 12 jam. Kèng lambâ' sèyang 12 jam nèka uso'eng bânnya'. Lambâ' ajunan ghi' lagghu nangghing nabu' tengghâng sè adhâ'ârâ. Karna lambâ' padi ta' patè osom. Bhender? Tengghângnga nangghing caca ghâllu. Marè saka'dinto sè ngodhi'na apoy kajuna nangghing nyarè ghâllu. Terros, sè ngodhi'i apoy mon karo satengnga jam ghi' ta' odhi', jhâ' èsarèpo lambâ'. Tor kadhâng pan èsarèpo apoyya ta' odhi', abu tomangnga ngarbus ka mowana kabbhi. Zaman kona, jhâghungnga nangghing ghilis, padina nangghing toto, aèngnga nangghing angko' lambâ'. Bhender? Aèng nangghing angko' lambâ', Bu', ta' mangkèn bâdâ dokter Sanyor. Mangkèn bâdâ Ustad Sibel, lambâ' nangghing angko' lambâ' nèka. Kèng torè parhatikan, hadirin. Sanaos lambâ' kalakowan ka'dinto bânnya', orèng lambâ' bâktona barokah. Meskipun sibuk lako bânnya', silaturrahim entar dâ' ka majhâdhi', entar dâ' ka tarètan, acabis dâ' ka ghuru, lambâ' nèka bisa. Mangkèn adâ' kalakowan. Tengghâng ta' osa nabu' mangkèn, karna ampon bâdâ bherrâs. Mangkèn apoy ta' osa nyarè kaju karna langsung bisa ngodhi' LPG. Mangkèn abâ-kombâ ta' osa ka songay karna è roma aèng bâdâ, jeddhing bâdâ, bahkan mesin cuci andi' tongèdhâng. Mon lambâ' mesin cuci dimma, Ka', jhâ' adâ' pa-apa lambâ'. Jhâ' lambâ' sè andi' odol karo kèng rèng ghi-soghina, jhâ' mon sè malarat ngèbâ areng ro ètètè, pas èosso dâ' iyâ. Bhender. Sabun lambâ' nèka sabun kocèng, ghulâ ghi' enga'. Èbâddhâi uwing, napa? Èbâddhâi bunter, ro. Yâ la nèka untuk bâ-kombâna kalambhi sabun kocèng jiyâ. Untuk kolè' sabun kocèng, marè mandi ollè 3 jam pagghun lècèn kolè', ro, Ka'. Èngghi, kan? Jhâ' lambâ' ghi' mellas ghulâ bân sampèyan. Bâ-kombâ nangghing ka songay lambâ'. Mandi. Jhâ' lambâ' è por-dâpor rèya, taon 90. Jhâ' makè jeddhing ta' andi', Ka'. Ta' mangkèn bâdâ jeddhing. Mangkana lambâ' mon ghi' lagghu kan trep-teppan yâ dâ' roma rè biru. Bânnè ècèt èkemmè'è mon malem. Tangkè, Ka'? Padâ bân Bhângkalan, Ka'? Jhâ' lambâ' nèka kapan malem pan tèdung orèng lakè' nèka asadhiyâ ghendhi. Ghendhi dâri cellot, ro. Arapa? Dhâggi' malem kapan jhukemmè ta' ghin kabudhin roma. Pan jhukemmè, nèngkong jhâ' dâ' roma. Kan dâ' lempu lambâ'. Sè kanan negghu' ghendhi, sè kacèr nyèngkap sarong. Pas adduwân koncong ghendhi duwâ' dâ' iyâ. Jhâ' ro-noro' kakè ta' tao. Ta' bâtangkè lambâ', Ka'. Sapora jhâ' mon zaman kona jhâ' makè WC tadâ', Ka'. Jhâ' mon kè' tabu' nèngkong ka talon rowa. Kapan nèngkong ècocok lalang di bâbâ. Oh, jârèya lambâ'. Sapora? Mon mandi lambâ', ghu mandi è compo', ta' mangkèn orèng ta' kalowar mandi è roma. Jhâ' mon lambâ' mandi ka songay. Mon lambâ' mandi ka somor. Bhender, Ka'? Mandi ka somor, Bu. Amolè ghi' è attas rowa la èbukka' salebbâr bân sarong. Pas ètekkem. Ngalèng-ngalènga. Yâ laèn. Terros entar ka somor. Dâpa' ka somor, nèmbâ'â lo' bisa, jhâ' tanangnga sèttonga nekkem. Dâ' remma carana? Pas èpelkot jâ. Ditekku'. Èpelkot ka budi, alhamdulillah, di adâ' ta' peddhâng, di budi pas enga' tuyul dan ba'yul rowa. Lakèna kakè, Bi, lakèna kakè, rè. Ghi' mellassa lambâ', Ka', ghi' mellassa, ta' ènggi? Ghi' mellassa. Alhamdulillah, mangkèn la, mangkèn la dhâng-sabhârâng, la mewah kabbhi mangkèn. Mangkèn jeddhing bâdâ è dâlem roma, WC andi' tong-ngèdhâng, mala mangkèn bânnè WC nèngkong, WC toju' la obâ mangkèn. Kèng mon bâgiyân po-seppona jâ makè WC toju' pagghun nèngkong. Nèngkong, tè, ta' metto mon toju' congko'. Torè, torè, bâli polè, bâli polè, ngajhi polè. Dhâddhi zaman lambâ' ka'dinto, kalakowan malarat, orèng nyèksa mè' bâkto nèka mè' barokah, hadirin. Saarè nèka mè' ollè rèng-sabhârâng lambâ' nèka. Ollè entar ka romana majhâdhi, ollè acabis ka dâlemma kèyaè, ollè ngalèlèng ka ghâ-tatangghâ. Mangkèn adâ' kalakowan, mè' adâ' lè-ollèna ghulâ bân sampèyan mangkèn. Padahal padâ 12 jam, èpaghemmet bi' arè mangkèn. Bi' WhatsApp, rè. Hah? Iyâ, Ka', ghulâ ta' pas èteggor binè' kènè'an nèko, Bu. Iyâ, mon kalambhiyân nga' rèya ustad. Polana nè'-kènè' nyengghu kancana engko' ngarabina kana. Èco-koco, to' ghellâ' bi' kerosin èco-koco ghulâ polana kènè'. Mon palekkèk bânnè bi' tolangnga jhârân rowa. Tolangnga napa sè nè'-kènè' rowa? Gherrâng. Makè nè'-kènè' mon nyellet. La langkong kerosin. Jhâ' ghellâ' kakè ta' tao. Makè rajâ mon ta' maso'. Bâ' palekkèk maksodda, Bu. Ngghi. Yo. Torè, tèngalè ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, pon. Dhâddhi lambâ' ka'dinto kalakowan malarat nyèksa, hadirin. Mè' pas rèng-sabhârâng lambâ' nèka orèng. Mè' pas bisa rèng-sabhârâng, mangkèn adâ' kalakowan, mè' pas bâkto saarè tadâ', sakejjhâ' la ètemmo dhuhur, sakejjhâ' la ètemmo asar, sakejjhâ' la ètemmo bâkto. Jhâ' samènggu nèka mangkèn cè' lekkessa, hadirin. Èngghi napa èngghi? Lah, ternyata dhân kaulâ toman mangghi keterangan sanèka. Dalam kitab Abi Jamrah, ada salah satu hadis, "La taqumus sa'ah," tidak akan terjadi hari kiamat, "hatta yataqarubaz zaman," sampai zaman ka'dinto berdekatan, zaman ka'dinto dempet, hadirin. Jhâ' bâri' mènggu mangkèn la mènggu polè, bâri' Jum'at mangkèn la Jum'at polè. Ka'dinto tandhâna bâkto ècabut barokana pagghun 12 ejjhâm, samènggu pagghun pèttong arè. Ma' lekkas barokana bâkto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ècabut. Apa-napa? Karna zaman ka'dinto mangkèn èghiring, èpasemma' dâ' ka bâkto sè èjhânjhiyaghi Allah, èngghi ka'dinto sè anyama mon ma' ambu kiamat ta' bisa, ka' ghulâ bân sampèyan, ta' bisa. Jhâ' kiamat ka'dinto bhârâng pastè. Kèng coma bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Kiamat tidak akan terjadi selama di por-dâpor, selama di lu'-ghulu' masih banyak orang yang mengagungkan kalimat Allah, menyebut nama Allah, pendidikan ghi' bâdâ, adzikir ghi' bânnya', sholawatan ghi' pagghun. Mon Allah pagghun kalowar dâri lèsanna manossa, kiamat ka'dinto èpanyorot polè sareng ajunan Allah Subhanahu. Mangkana ulama macam-macam carana dakwah nèka. Dan kaulâ sering ngabâlâ setiap acara pangajiân. Madhurâ nèka 20 tahun yang lalu, ka'dinto som-osomna orkes, Bu. Bhender, Ka'? Ta' Bhângkalan, ta' Sampang, ta' Mekkasân, ta' Songennep, rata-rata orkes. Bahkan rèng Madhurâ nèka lambâ', mon ta' nangghâ orkes, ta' èkoca'èn rajâ acarana. Makè Bhângkalan padâ. Akhèrra polana orkes ka'dinto sajân bânnya', kèyaè apidato, "Jhâ' nèngghâ orkes, orkes haram." Alhamdulillah, sajân rammè sè nèngghâ orkes. Bhender, kan? Jân rammè orkes sajân bânnya', hadirin. Apa jhâ' mon orkes bânnè karo sè ngodâ? Jhâ' makè sè towa entar, Ka'. Emba ro entar, kompoyya èghândhung, pas ngoca' è budi, "Eh, adâ' kobâbâ'ân. È budi longa tèla. Pola la." Bukan èngghi. Èngghi, kan? Lagu kobârâ' ka tèmor, orkes è man-kemman. Akhèrra ulama dâ' remma rèya. Èpidatoin sajân rammè orkes. Akhèrra ulama, dakwah itu memang tidak harus dengan pidato kabbhi. Bânnya' carana dakwah, sè penting bisa ngobâ. Akhèrra ulama mengadakan musik tandingan, hadirin. Akhèrra ulama, pas mengadakan nasyid, mengadakan habsyian, abâdâ'aghi sholawatan diiringi kalabân musik. Mulai dari Bangkalan sampai kotanya dinobatkan menjadi kota zikir dan sholawat, memasyarakatkan sholawat, mensholawatkan masyarakat. Diprakarsai Raden Kiai Haji Fakhril Assekhol, akhirnya cè' asholawatan tapè bâdâ musikka. Lah, masyarakat kapan sholawat amusik sakalè, wah, bâk molaè rèpè ka orkes, bâk molaè nangghâ' musik sè hadra nèka. Èajhâk sholawatan. Allah, Allah, ma lana maulan siwallah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Terros ka tèmor, Sampang, Mekkasân, Sumenep, akhèrra, pas hadra'an ngangghuy musik, nasyid ngangghuy musik, habsyian ngangghuy musik. Allah, Allahu, Allah, Allahu, Rabbi faj'alna minal akhyar. È bâbâ ngantok polana ca' Arab, èobâ bhâsa Indonesia laguna. Kuda mana? Kuda mana Tuan tunggangi? Kuda putih, kuda putih di dalam kandang. Bhinar kabbhi. Janda mana? Janda mana Tuan senangi? Janda putih, muka putih, lehernya hitam. Tapè nèka Bhângkalan. Janda sè lo' padâ nèka janda Bhângkalan. Sè èbeddhâ'i mowana tok, bu' lè'èrra celleng. Nèka Bhângkalan, mon è por-dâpor padâ, Ka'. Celleng kabbhi dâ' iyâ, adâ'. Adâ'. Adâ' potèna sakalè. Kodhu kè wayah mbâ' molèna ko'. Iyâ, mon sè ngambâ' janda èlang ghibâ molè jhuko' aghi, Bu. Jhâ' nantang mon ka Bhângkalan, ya. Ta' mon Sumenep, omong kerosin haram ta' kèra arajhi polè, kassa. Kèng mon Bhângkalan jhâ' patabâri, Ka'. Sapora, sapora kèng ngabâlâ'â, Bhângkalan nèka kèyaè ta' biyasa arajhi duwâ', Ka'. Empa' sè biyasa. Langkong. Mon kerosin ta' kèra. Termasuk kelompok takwa, kassa. Tako' ka sè towa. Mon Kholil Yasin rè jhâ' tang ghulâ tawakkal, Bu. Tako' ka sè towa kèng maburu akal, dâna. Pangajiân duwâ' ro kabâlâ empa' pa' malem ta' molè, dâ' iyâ. Berkat ro ghâbâyyâghi ka sè ngodâ. Molè ka roma sè towa ta' curiga, jhâ' berkat cokop empa', mè' kabâlâ, kan. Banas, banas. Arè soro molè kadâ', arè, arè. Arè, arè. Jhâu romana nè. Panitia ta' langkong nyarè'aghi sepèda, panitia. Bahaya, co-ngoco jiyâ. Di, di, mana di? Sè nyoro-nyoro sapa ghellâ' sè ghellâ'? Apa? Korang 15 menit. Hah? Dâremma? Sajjhâm? Èngghi, patoto ka sajjhâm. Bu' sè sajjhâm, korang 15 menit. Ayo. Sampè' sobbhu. Mon sampè' sobbhu, jhâ' ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng diesel bhâi, Bi'. Mangkè sampè' maghribbhâ polè, kon bâdâ solar, ta' kèra matè, jâ. La pèrengngaghi, dud, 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 dud. Jhâ' ghellâ' polè, soro molè, buka'aghi marè nèko, jâ. Soro molè ta' molè rèya. Hah? Enjâ' ko' marè bherri' kalambhi tako' sala ghânèka. Cè' pènter, ta' èbherri' kalambhi kaadâ' pas èco-koco. Iyâ, mon alabân èkala' polè dhu kèra. Enten aman kèra sè aman. Lo' alabâna haram ta' alabâna. Tako' kalambhi pènter dhu kèra. Sèna ko' nelponna bâlâghu, èbâli sè di HP jhughâ. Oh, mangkèn mon alabân bahaya kalambhi rè ka' èngghi. Iman, iman, bung, timbân ollè kalambhi rè. Ini termasuk baju kerajaan. Rajâ ghâllu maksodda. Jadi, terima kasih kepada Siratul Islam yang telah memberi baju kebesaran dan telah memberi baju kerajaan kepada saya. Mudah-mudahan Allah yang membalas dunia akhirat. Iyâ, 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 subhanallah. Hah. Pon, pon, wis, wis. Ngajhi polè ghi. Dhâddhi, anapa lambâ' nèka bâkto mè' barokah, hadirin? Sementara mangkèn ka'dinto bâkto mè' èlang barokana. Tung nèka. Sè nomer duwâ', torè perhatikan. Zaman kona obâng nèka sakonè'. Orèng andi' pèssè bânnya' nèka lambâ' tadâ', Ka'. Kèng orèng mon andi' pèssè lambâ' nèka serra'. Mangkèn saarè bisa ollè sajuta. Kèng sè èpakalowar sajuta satengnga. Dhâddhi ghi' ghântong 500 mangkèn. Lambâ', bu, bhunten lambâ'. Lambâ' nèka orèng andi' obâng nèka malarat sè andi' ajuta'an, Ka'. Èngghi. Kèng makè andi' 10.000, 30.000, mon karo 3 bulân, pagghun obâng nèka. Tapè enten odi'. Tapè enten biyasa nèka. Enten ta' kakorangan. Mala lambâ' nèka sè hebat dumpit, Ka'. Cè' bâdina adâ, yâ. Ajâ ghellâ' polè, Ka', nèka. Tèdè, konè'è pottrana, tè, kaulâ ta'. Bâtang, bâkal èngghi, sapora, sapora. Bânnè akan dâ' rusu, rèng lambâ' kan, bâkal ta' andi' dumpit, mon mangkèn kan dumpit, rè. Kèng pèssèna terapas, lambâ' ta' adumpitan, Ka'. Èsè bâdâ. Mala mon seppo lambâ' lakar la bâdâ salèrètna, lakar cekka' è dinna'. Ongghuwân, Bu. Kèng lambâ' makè obâng sè bâ' è dinna' ngolo' pas kor ngala', Bu, mon ngala' roh ngalèng ka budina roma dâ' iyâ, Pa'. Kan èngghi, kan? Mon mangkèn, ya Allah, bânnè pèssè sè sabâ, Ka', ghulâ pidato, roh. Ya dâ' ghulâ nè'-binè'an. Ghulâ apidato ollè satengnga, ana'na pas nangès. Oe, oe, oe. Èkaloppaè jhâ' bâdâ ghulâ, Pa'. Sè aghellâ' rèya, rè. Kalompo' sampèyan. Ya, ghulâ, alhamdulillah, jhâ' rè. Jhâ' rèng ta' nyarè kèng èangka'è ghulâ. Ya, masa ghulâ pas pidato, hadirin hadirat muslimin muslimat, pas meddhem adâ' iku paddhâng, Bu. Ya, biyasa, hadirin hadirat. Molè ro ghulâ, alhamdulillah, dhâddhi tang mata cè' paddhâng adâ' iyâ, ko'. Lambâ' makè nyabâ' obâng, ghellâ' non, ghellâ' non, makè sabâ' è kantona, Ka'. Lo' pas kor ngala' lambâ', buru rèng lambâ' nè mon ngala' pèssè, Bu. Ngalèng ka budina roma, ta' èpatao. Bhender. Jhâ' lambâ' lakar kèng ta' andi' dumpit jhâ' rè zaman kona, hadirin. Mangkèn makè ta' nyabâ' pèssè, Pa'. Apa makalowar bâgân. Hahaha, iko. Arè kakè sè èkoca' rèya. Bânnè ta' ollè nyosowè è bânnya'na orèng, topowè, Bu, mon nyosowè, Bu. Topowè dâ' iyâ, rè. Bânnè, Pa'. Terro kadhâng èbâlâi ghi' alabân, topowè arapa, Bu? Sapa sè ngabâs jhâ' la kèro', Lè'? Bânnè urusan tennyeng, sè ngabâs jhu bânnè mahromma, Bu. Mala dâlem kètab fikih nèka, parkara sè haram ètèngalè nèka, "Ma haruma nadhruhu ittisalan, haruma nadhruhu infisalan." Ketika asambhung haram ètèngalè, makè apèsa ètèngalè haram. Obu'na sampèyan nèka èketthok, pas èpatao ka ghulâ. Orèng ta' onèng ghulâ, coma ngatèla obu'na. Haram ta' ollè, hadirin. Jelas, sakèng berrâ'na aurat nèka. Obu'na sampèyan ketthok, pas patao ka ghulâ. Orèng ghulâ ta' onèng ngatèla obu' ngetthok. Haram. Karna kaidana, "Ma haruma nadhruhu ittisalan, haruma nadhruhu infisalan. Mon asambhung haram èjhelling, makè la apèsa bâdâ haram èjhelling. Marè obung èketthok, lem-malem empèyan pas èkabin bi' ghulâ, dhâddhi binè ghulâ, kan halal makè obung. Obu' ghellâ' sè èketthok kassa pagghun haram bi' ghulâ èjhelling, Ka', karna sè apèsa dâlem kabâdâ'ân haram. Dhâddhi sè halal karo sè andi' obu', mon obung pagghun haram. Sakèng dhâri berrâ'ân aurat. Mangkana tè-ngatè mangkèn, tè-ngatè hadirin. Tè-ngatè. Mangkèn zaman nèka ghilâ sanèka bâdâ rèma, coma usahakan ma'lè ta' ghulâ bân ajunan sè calaka. Ma'lè ta' ghulâ bân ajunan sè coba. Mandhâr bi' Allah. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Amin. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Amin. Mon èsoro bhâghus kabbhi ta' bisa, jhâ' la sèna alam, Ka'. Jhâ' tellor sapatarangan bhâi bâdâ sè samburughân. Èngghi, kan? Tapè kan sè palèng penting, jhâ' sa'-bisa'a bânnè ghulâ bân sampèyan sè samburughân. Mon èsoro beccè' kabbhi, ta' bisa. Jhâ' la sèna manossa. Ta' bisa. Jhâ' Allah aghâbây naraka, Allah aghâbây sowarghâ. Mon bhâghus kabbhi, sapa sè èntar ka naraka rowa? Kan èngghi. Sajan bhuntenna bânnya'an bhâghussa sanèka lho. Mon la bânnya'an bhâghus, jhâ' ghu'-lagghu'. Sè ta' bhâghus, kassa pas tanoro' ka sè bhâghus, pas salamet kèya. Èngghi, mandhâr ta' obâ nèka. Por-dâpor nè. Dhâr bi' Allah pagghuna saè, amin. Dhâr bi' Allah pagghuna bhâghus, amin. Dhâr bi' Allah pagghun istiqomah è dâlem kasaèan, amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân saè bi' Allah èjâgâ, dâlem kabâdâ'ân bhâghus kaulâ bân ajunan èjâgâ. Amin. Pon, tadâ' bâli polè. Lambâ' lako bânnya', tapè bâkto baro. Lambâ' obâng sakonè', tapè obâng barokah. Mangkèn obâng bânnya', kèng ta' èpangghi ro-moro tadâ', korang, tok, padahal pèssè bânnya'. Ma' bisa. Sè terakhir, sè nomer tello'. Lambâ' orèng alèm dhiddhi', tapè orèng bhendher bânnya'. Mangkèn, bânnya' orèng pènter, tapè orèng ta' bhendher bânnya'. Nèka kan bâk tabâli' nèka, Ka'. Lambâ' rèng alèm, malarat lambâ' rèng alèm, ya hadirin, malarat. Sapora, dhân kaulâ bânnè tahqir, dhân kaulâ bânnè ngènthèngngaghi. Bahkan lambâ' sè bânnya' dhâddhi bhuju', kassa bânnè orèng alèm terro kadhâng bânnè. Mangkana nyamana bhuju' kan bâk nè-bânnèyan lambâ' kan. Bhuju' Batu Ampar, bhuju' Calathong rowa. Bhuju' Calathong. Èro ajâgâ Calathong bi' ghuruna ajâgâ, dhâddhi bhuju', bhuju' Calathong. Bâdâ bun bârâ' nyamana bhuju' Lancèng. Ghi' ta' abinè matè, dhâddhi bhuju', bhuju' Lancèng. Bhângkalan bun tèmorra bâdâ bhuju' nyamana bhuju' Tokang. Lako nokangè, hadirin, matè dhâddhi bhuju', bhuju' Tokang. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' sakènga odi' lambâ', makè ghulâ dhâddhi bhuju'. Bhuju' kènè'. Makè kènè' ta' kor ghârrâ, Bu. Maksodda sehat. Ajiyâ polè jâ' ka' ngoco jâ. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ polè ta' langkong jâ' bâgi entar nèka, ghi. Talè'è ka bungkana ajeng bhâi ma'lè, Pak. Torè. Anapa mè' bisa sanèka, torè? Nèka pastè bâdâ sè konslet, hadirin, pastè bâdâ sè lopot nèka. Lambâ' kalakowan bânnya' bâktona serra. Lambâ' dhunnya dhiddhi' tapè barokah. Lambâ' orèng alèm sakonè' tapè dhunnya bhendher. Mangkèn sabhâligghâ, tapè ma' laèn, ma' ta' padâ ampon. Apa-napa? Tadâ' perhatikan. Anapa kabbhi? Perhatikan. Sèttong ternyata kuncina. Sèttong ternyata jawabanna. Karna mangkèn ka'dinto orèng antara sè peddhâng bân sè ta' peddhâng ka'dinto lebbi tako' ka sè peddhâng. Antara ka Allah bân ka manossa, mangkèn bânnya'an todus ka manossa. Bhender? Antara ka malaèkat bân ka CCTV, tako'an ka CCTV mangkèn nèka. Padahal, "Illa ladaihi raqibun wa atid." Kecuali manossa nèka bâdâ Raqib, bâdâ Atid. Lakona apa saos ètolès. Kèng mon karo èkabâlâ malaèkat sè ajâgâ pagghun mellèng. Coba bherri' bâcaan. Toko ini diawasi CCTV. Aman ta' èlangan, Ka'? Kèng mon èkabâlâ bâdâ Raqib Atid, nya' lettèk bânnya' èlang è toko ro. Maghellâ' sampon ngolan nya' lettèk rè. Bhender. Mangkèn nèka orèng ka peraturan bân ka polisi, tako'an ka polisina. Padahal la èkabâlâ bahwasanya setiap kelakuan mubah, kalau yang memerintahkan itu umara, hokomma wajib. Bagaimana hukum pakai helm? Ahelman nèka parkara mubah. Kèng mon èparènta bi' ulama, napa? Bi' pamarènta, Dhâddhi wajib hokomma, hadirin. Dalilla, tèngghu neng bab sholat istisqa. Di sholat istisqa nèka, dhâddhi mon pas nyarè ibarat masalah bagaimana hukum carè helm, nèka makè mokka' kitab rajâ nga' napa ta' kèra bâdâ. Ènggi. "Alladzina yattakhidhunal hilma." Apa hilma? Helm jiyâ. Adâ'. Ènggi. Makana santrè nèka èbâdâi bagaimana cara mencari ibarat, bagaimana hukum memakai helm? Wajib. Apa-napa? Karena setiap kalakowan mubah otabâ sonnat, mon èparènta bi' imam, hokomma dhâddhi wajib. È kamma kètabbhâ? Tèngghu neng kètab fikih, tèngghu neng Baijuri, tèngghu neng kètab I'anatut Thalibin, bukka' bab sholat istisqa. Ketika è sholat istisqa, seorang pemerintah menyuruh kepada masyarakat, "Sampèyan apasa sonnat ghâllu 3 arè." Apasa nèka sonnat, kèng mon sè marènta imam dhâddhi wajib, hadirin. Jelas? Padâ bân helman nèka, kalakowan mubah. Otabâ coma dianjurkan, kèng mon pamarènta sè makon, dhâddhi wajib. Jelas? Tapè mangkèn kan ahelman nèka sè tako' mon bâdâ polisi, mon adâ' polisi, enjâ' lo' tako'. Sè la ta' ahelman ghuncèng tello', lampu mèra ghi' narabâs. Polana ta' ngatèla' polisi. Marè nyabrang. Prit, prit, prit. "Minggir, Mas, minggir." "Dhi kamma sampèyan?" "Por-dâpor, Pak." "Sampèyan ta' tao asapèdaan, ghi?" "Tokang, Pak." "Sampèyan tao peraturan pakai sepeda?" "Tao." "Sampèyan tao kalau lampu merah nggak boleh nerobos?" "Tao, Pak." "Sampèyan tao ini lampu merah?" "Tao, Pak." "Kok nerobos?" "Saya tidak tahu di sini ada Bapak." Kan nèka masalana ghulâ bân sampèyan mangkèn. Dhâddhi mangkèn ka'dinto akhir zaman, anapa mè' laèn bân lambâ'? Karna manossa ka'dinto dâ' ka parkara ghaib ka'dinto mangkèn bâk molaè èlang, hadirin. Mangkana, kemarin-kemarin ka'dinto, insyaallah ajunan toman mèrengngaghi otabâ toman nèngalè bâdâ video, sè è dâlem video ka'dinto menceritakan atau menayangkan tentang siksa kubur, hadirin. Jadi, di Eropa dan di Amerika melakukan penelitian mic nèka, sensitif mikrofon atau mic sè palèng sensitif nèka èsabâ' ka dâlem tana, sè tanana ka'dinto è sakètarra bâdâ kobhurân, dâri mic nèka bisa direkam orèng è dâlem kobhur sè acerrèng, hadirin. Nèka diumumkan nèka. Di Facebook, nèka diumumkan, di YouTube, sampè' mangkèn mon terro onèng sampèyan bukka'. Coba pembuktian siksa kubur sanèka, lho. Otabâ tèngghu sampèyan suara jeritan orang yang sudah mati. Akhèrra dâri mic ka'dinto, hadirin, pas èkèdhing orèng dâlem kobhur sè acerrèng. "Allah, Allah, Allah," sè acerrèng sanèka. Ca'èpon Kyai Haji Najih Maimun, dân ghulâ toman mèreng saka'dinto. Hati-hati, ini seakan-akan ada pendangkalan keimanan. Tè-ngatè, jhâ' kor-mokor parcajâ, nèka seakan-akan kèng manèngkè'a imanna orèng por-dâpor. Bâh, mè' manèngkè'a. Kan sajân bâdâ buktèna jhâ' dâlem kobhur ka'dinto amonyè. Berarti kan sajân jelas jhâ' bâdâ sèksa kobhur. Èngghi lakar. Tapè seakan-akan ghulâ bân sampèyan parcajâ dâ' ka sèksa kobhur ghârâ-ghârâ mic bânnè marghâna hadissa Kanjeng Nabi, bânnè marghâ dhâbuna Allah. Sehingga ghu'-lagghu' ketika bâdâ bhârâng ghaib kodhu bâdâ buktèna ghâllu mon terro parcajâ'â. Mon tadâ' buktè, pas ta' parcajâ. Tojjhuwânna seakan-akan ghântheng, tapè èssèna bahaya. Padâ bi' nèka, bahwa ta' sadhâjâ kalakowan bhâghus nèka tojjhuwânna bhâghus, Ka'. Ghulâ serrèng acarèta. Ada sahabat Nabi Muhammad nyamana Abdullah ibnu Ummi Maktum. Beliau nèka ta' nèngalè, towa, buta, kadhibi'. Sèttong bâkto ijin dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dân ghulâ nyo'on èdhi ta' abhâjângnga ka masjid, abhâjângnga è compo', karna ghulâ ka'dinto buta, towa, kadhibi'." Kanjeng Nabi pas marèksanè, "Hal sami'tan nida ya Abdullah? Kakè ngèdingngaghi adzan, ya? Mon adzan è masjid kakè ngèding?" Qala, "Na'am." Ka masjid, ka masjid. Ka masjid Abdullah ibnu Ummi Maktum nèka adhungkedhân, hadirin. Sèttong bâkto è tengnga jhâlân labu, Ka', dhungkeddhâ ghâgghâr, orèngnga labu, dâina loka. Marèna labu nèka, Ibnu Ummi Maktum bân abhâjângnga ghu ta' bâdâ sè nonton. Di romana bâdâ sè nonton, ghibâ ka masjid. Marè abhâjâng bâdâ sè nonton, ghibâ ka romana. Lèma bâkto bâdâ sè nonton malolo. Akhèrra Ibnu Ummi Maktum atanya, "Sèra sampèyan sè nonton ghulâ nèka mè' cè' bhâghussa? Ghulâ malessa dhunnya ghulâ ta' andi'. Kèng karna sampèyan nonton ghulâ abhâjâng lèma bâkto, ghulâ malessa du'a. Sèra nyamana sampèyan bi' ghulâ èdu'aaghina?" Pas ngoca' sè nonton nèka, "Ta' osa du'aaghi, Dulla. Engko' ta' parlo du'ana kakè." Bâ, ma' sombong, sèra sampèyan? Engko' jâ iblis. Bâ, ma' bâdâ iblis nonton rèng abhâjâng. Masa' Iblis nonton ghulâ abhâjâng lèma bâkto? Iyâ, kakè enga', yâ. Kakè nè' bâri'na ghârâ-ghârâ tadâ' sè nonton, kakè labu. Kakè sè labu jâ polana kèng abhâjângnga, dhusana kakè bi' Allah saparo èpatadâ'. Mangkana bi' ko' ètonton kakè kèng tako' labu polè. Mon sampè' labu polè, dhusana kakè adâ' sakalè ghemmet. Paham? Nèka lakona bhâghus, tapè tojjhuwânna kalèro, hadirin. Padâ bân ghi' bhuru bisa mendengar suara jeritan alam kubur. Wah, bâdâ sè èvideo di alam jauh, pas sampèyan parcajâ. Oh iyâ, sè sakobhur bâdâ. Makanya nyebut ulama, hati-hati, seakan-akan ini ada upaya pendangkalan keimanan dâ' ka parkara ghaib. Sehingga kaulâ bân ajunan sè yakin dâ' dhâbuna Allah, sè yakin dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi, kodhu èbuktèyaghi ghâllu. Mon ta' abuktè, pas ta' iman dâ' ka dhâbuna Allah bân ka dhâbuna Kanjeng Nabi. Padahal secara konsep kaulâ bân ajunan ta' parlo buktè nèka, Ka'. Ghân Kanjeng Nabi la adhâbu, "Min fitnatil qabri wa adzabi." Kaulâ bân ajunan ampon iman bân ampon parcajâ. Ta' parlo buktè, karna keimanan ka'dinto ta' parlo èbuktèyaghi, hadirin. Karna mon iman nèka èbuktèyaghi, ta' ètarèma imanna sampèyan, Ka'. Mon parkara ghaib nèka èpapaddhâng, imanna sampèyan tadâ' paraddhuna. Iman nèka parcajâ ka sè ghaib. Mon ghaib èpapaddhâng, imanna sampèyan ta' afaèda. Anapa? Iman nè parcajâ ka parkara ghaib. Mon paddhâng bânnè ghaib nyamana. Jelas? Mangkana, anapa orèng nèka mon dâpa' nyabâ dâpa' ghân ghâro-ghâro, mè' iman ta' ètarèma? Torè. Mon nyabâ dâpa' ghân lè'èr mè' mènta sapora lo' ètarèma. Anapa? Karna dhâbuna Allah, "Wa antum hina idzin tandzurun." Karna mon nyabâ dâpa' ghân lè'èr sampèyan èpanèngalè, sowarghâ èpapaddhâng, naraka èpapaddhâng. Iman parcajâ. Ta' afaèda, Ka'. Sè parcajâ nèka lo' paddhâng. Nèka iman. Mon la paddhâng, pas parcajâ, apa sè ghi' parcajâ jhâ' la paddhâng rèya? Jelas? Mangkana Fir'aun maso' Islam ètolak, kan? وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Fir'aun nabâng Nabi Mosa, takellem. Ketika takellem Fir'aun matèya, nyabâ dâpa' ghân ghâro-ghâro dâpa' ghân lè'èr. "Wa antum hina idzin tandzurun." Paddhâng narakana. Pan narakana paddhâng, pas parcajâ Fir'aun. "Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil." Abbhu, kaulâ parcajâ mangkèn, Pangèran. Ternyata naraka bâdâ ongghu. Parcajâ. Allah langsung ajâwâb, "Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Kasèp, Kè, bâri' dâ' emma, ko'. Lha bâri' èkabâlâ, bâdâ naraka, bâdâ sowarghâ, ta' parcajâ, bâdâ paddhâng. Oh iyâ, bâdâ, iyâ kaulâ parcajâ. Ta' afaèda, Ka', iman nèka parcajâ ka parkara ghaib, tapè sè adhâbu Allah, sè adhâbu Nabi, pas parcajâ iman. Mon la paddhâng bânnè iman, hadirin. Jelas? Paham? Lha nèka mangkèn, kaulâ bân sampèyan mangkèn kan nèka. Korang tè-ngatè ta' aromasa jhâ' Allah nèngalè, jhâ' malaèkat ajâgâ. Ka ghaib-ghaib nèka nè mangkèn molaè tadâ' manossa, hadirin. Ghi' parcajâ'ân ka pesulap mèra bân Gus Samsudin, wa. Mon ghaib ma' kassa', kerrès metto apoy, parcajâ. Apa sampèyan? Jhâ' rèng korèk mangkèn bisa metto apoy, kana' malè ka pettè, setrum aghi, ghu ta' ngrennyeng jhuwa. Kerrès metto apoy. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka èlang nèka, Ka'. Rèng lambâ' nèka kan yakinna mantep, ta' ènggi? Dhâddhi rèng lambâ' nèka aromasa ètèngalè Allah ongghu. Ketika èkabâlâ haram, ngastètè ongghu. Mangkèn, bo, mayu Bhângkalan sè pangoca' mangkèn nèka, mon engko' kè, dinah makè haram la haram, kor la ta' rebbhâng è tanang, èbu. Ènggi. Cè' mangkèn sapora, 2024 nanti akan ada money politik. Bener. Kan bânnya' pil ghu-lagghu rè. Pil apa, pil apa, nyo? Kan bâdâ pèssè, kan? Coba tengngaghi rèng por-dâpor ghu-lagghu. Mèlè sè kemma kakè, Ka'? Mèlè sè lempo apa sè koros? Ya, ta' noro'a cekcek dong, noro'a tèkos. Maksodda, ya ta' noro'a 50, noro'a 100. Bener? Bâdâ sè ngoca' noro' kèyaè, ya, engko' iyâ noro' kèyaè, cong apa ca'na kèyaè. Padâ ca'na kèyaè mèra, ko' mèra, padâ ca'na kèyaè biru, biru. Maksodda tè, ya sè mèra atosan, sè biru èkettane. Sèttongnga nyambit sakalè. Tè-ngatè, kana' mèlè pamimpin jâ 5 taon. Mon sala 5 taon bhâkal rogi, jhâ' dhân-bâdhân. Kodhu mèlè sè bersè pamimpin jâ. Bersè dâ' remma, tè? Bersè atèna? Yâ bânnè, Cong. Ta' korupsi? Enjâ'. Bersè? Yâ bherrâs jâ bân pèssè. Tapè nèka Bhângkalan, ta' langkong nèka Bhângkalan. Mon lu'-ghulu' kan bâlâmbâ kor-dâpor, ayo. Maka, èpabâliyâ polè. La yasluhul amru hadhil ummah. Lèbât 5 mennit sajjhâm amponan. Hah? Terros? Pola dhâddhi tokang parkir, bo, sampèyan? Oh, iyâ la. Kalambhi ka'è ko'. Bahaya, sè la ta' noro' aberri' leppasaghi dinna', yâ. Arè polè kèra-kèra bi' kerosin, pas èpènta polè, dhâggi' naghi bâghi, nah. Ta' langkong, ghi, karè bhunga ghulâ sè ngajhâk penta'aghi. Dhigghâl pèngèn enna nèka mongkoro nèka dhâggi' kennèng ngono-ngono. Hah? Sip. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng lambâ' nèka, nèka, hadirin, imanna nèka lho, kala dhâddhi bhuju' nèka, nèka lho. Nèka sè mangkèn bâk molaè èlang nèka mangkèn. Mangkana mangkèn Allah pas ècabut kabbhi. Sehingga lambâ' bâkto barokah, lambâ' dhunnya bi' Allah èpabarokah, lambâ' bânnya' rèng ghus-bhâghus. Apa-napa? Ternyata nèka. Mangkana bhender ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Ala fil jasadi mudghah, fa idza saluhat, saluha jasadu kulluh." È dhâlem bhâdhân nèka bâdâ sagumpal dhâghing. Mon nèka bhâghus, sabhâdhân nèka noro' bhâghus kabbhi, hadirin. Ponapa? Sè ta' peddhâng è dhâlem. Ponapa artèna? Iman dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng nèka iman sanèka, maka salaèn nèka bhâkal noro' bhâghus. Lha mangkèn sabâbbhâ, anapa mangkèn nèka orèng mè' bisa sanèka? Anapa lè mon lambâ' mè' bisa bhâghus? Ternyata lambâ' nèka kala' pas ètoro' tao haram èkalako, èkabâlâ iman, imanna èangghuy. Lambâ' nèka carana ngajhi sè èpakaadâ' tatakrama, kan? Lambâ' nèka carana ngajhi sè èpakaadâ' ka kèyaè akhlak bân khidmah. Mangkèn nèka molaè tadâ', hadirin. Mangkana ghellâ' ca'èpon kerosin. Santrè nèka kan macem tello', ghi. Bâdâ santrè mondhuk. Terros, mon ca'na rèng Bhângkalan bâdâ santrè mosengngan. Tao nèng kanto pola nyamaè rèng-ghârângan, mon. Napa nyaman kanto? Padâ mosengngan, ghi, yâ? Mè' padâ, ghi. La karè nyamaè mosengngan, ghi, ongghu, kan. Mon molè lem-malem, mangkat lem-malem, ghi' lagghu molè. Ka sè ca'na rèng Bhângkalan mosengngan, kanto napa? Padâ. Èngghi kan bâdâ santrè nèka, bâdâ mosengngan. Lambâ' santrè mosengngan nèka ghi' lagghu ta' palèman, mon ta' dâgâ asapowan dhimèn è dâlemma kèyaè, mon ta' dâgâ ngangko'aghi aèngnga kèyaè. Mangkèn santrè mosengngan nèka mon molè bâddhâna pentol bân sarimi è adâ'na dâlemma kèyaè. Kan bhidhâ jhâu. Èngghi kan? Lambâ' mon bâdâ santrè èpamaso' ka sakola'an, bi' rèng seppona èkabâlâ, èpassra'aghi, bânnè matoro', èpassra'aghi kèyaè kasokanna ajunan, mon sala, poppo, papotong kor jhâ' patè'è. Kan sanèka rèng lambâ'. Mon mangkèn, bâh, bâdâ santrè ètokol bi' kèyaè, dâpa' ka romana rèng towana, bâh, ngoca', "Cong, kèng ta' tao jhâ' kakè jhâ' kompoyya diwan cang matinggalè, ko'." Mon lambâ', mon bâdâ santrè ètokol kèyaè, dâpa' ka roma atotoran, èsantap polè dâpa' ka roma, Ka'. Ètambâi, ètambâi lambâ', kèng kakè ta' entos, mon entos ta' kèra ètokol bi' kèyaè. Mangkèn jhâ' cem-macem, pas bâdâ santrè ètokol bi' kèyaè, duwâ' pèlèna. Mon ta' èlaporraghi polisi, ngallè ka sè tèmoran, Ka'. Bhender? Ma' bânnya' è dinna' rèya. Pola pabri'in bor-dâbor rèya. Mandhâr bi' Allah èpasalamet, hadirin.